こんにちは。皆さん、元気かな？見えるかな？あ、チャーリーさん、こんにちは。はい、もうすぐ始まりますので、very welcome to こんにちは、みんな。来た。Why? You scared me, 先生。なんで？バグさん。なんで？ごめんね。こんにちは。あ、ニーニャンさん、こんにちは。アルバーロさんは、You're the first one. こんにちは。アルケスナ、ケイシーさん、こんにちは。はい。イサルニーさん、こんにちは。こんばんは。あ、こんばんはか。Can everyone hear me okay? 聞こえますか？聞こえますか？ありがとう、ニンニャンさん。いや、ラブハートもらっちゃった。ありがとうございます。It's okay. ありがとう。Can you hear this one? 太鼓。A neko teaching me a Japanese. My life is complete and it's fun. あ、it's くんか。guy. くんだ。ごめん。聞こえます。チャーリーさんありがとう。こんにちは。こんにちは。ドダン。ありがとう。ドダン。すごい。タートルさん。ダダン。みんなダダンが上手。ありがとうございます。はい、皆さん。Sorry, I missed you guys last week, but I am back. ダダン。バダン。こんにちは。It's been a bit. そうね。Are you ready to study? Are you ready to study Genki? So if you have your Genki 1 book, it is chapter 4, where we left last time. Chapter 4. If you have the third edition, it's page 111. もですね。We'll start from more particles. じゃあやりましょうか。Shall we start? Maybe? 始めようか。始めましょうか。そうだね。始めてみましょう。先方バージョン2。そう？バージョン2、私バージョン2も持ってる。ちょっと待ってね。バージョン2も111ページなの。本当だ。バージョン2も同じページだね。チャーリーさん。そう。じゃあバージョン2、バージョン3、同じページ111、Chapter 4 Grammar Point 5から始めます。はい、やりましょう。Are you excited? はい、今日のメニューです。今日のメニューは、Grammar Point 5 to 8、1番、も、It means also or to, and number 2、2番、1時間。We're going to learn how to tell duration of the time. 1時間、30分間、1ヶ月間。And number 3, たくさん。たくさん is very hard to use, I have to say. Some of my advanced students still make a mistake on たくさん, the use of たくさん. So this is a pretty important one. And number 4 is とですね。はい、頑張りましょう。はい。If you are joining this stream for the first time, join the chat. Making mistake is good. We recommend making mistake. And who is たくさん？たくさん。こんにちは。F11 さん。こんにちは。
はい。You are welcome to join the chat. Making mistake is recommended because when you participate, you actually do remember. And when you're self-learning, the amount of output is very little. You can talk to yourself if you have your Japanese friends, great. But output is a very important part of studying and getting that language down into under your belt. So, yeah, participate. Number 3, and just have fun. So, じゃあ始めましょうね。これね、Do you know what this is? 知らないお祭り。I'll talk about this one later, baby. はい。も。Grammar point 5. も means also. Okay, let's talk about も。There's a basic rule. そうそう。ジェヴンさん、青森。そうそう。青森のお祭り。Festival, very famous. 有名なお祭りですね。はい。今日はね、もの使い方です。も。If you're using も、the common mistake English speaker make is to use it as same as English. You put it at the end. Something, something, to, or something, something, also. But in Japanese, you are replacing most of the time with the other particle instead of adding mo, except for these ones here. So most of the time, if it's wa or ga or o particle, replace it with o. If it's a ni or de, you're adding ni mo and demo. This by itself is just so confusing. So let's have a look at the example. Okay, Baby Yoda is back again. Baby Yoda はスタバに行きます。Baby Yoda はスタバに行きます。So Japanese, the verb is always at the end. He goes to. Ni is like a to in English. He goes to Starbucks. Staba. Baby Yoda is. This is the story of the Baby Yoda. Wa is indicating what is this story about, and it's about Baby Yoda. Okay. 今日もビールをキャプテンさんいらっしゃい。はい。ワンパンチマン。Baby Yoda has gone to the Starbucks now, but the One Punch Man もスタバに行きます。He also goes to Starbucks. So if you notice, wa has been replaced with も。ワンパンチマンもスタバに行きます。エカス君おはようございます。Captain San has actually made an excellent sentence. 今日もビールを飲みます。今日 is today. He is drinking beer today also. Today also he drink beer. 今日もビールを飲みます。はい。ベビーヨダは靴を買いました。かわいいね、この靴。ベビーヨダは靴を買いました。買います is to buy. 買いました is a past tense. He bought. What did he buy? It's indicating in front of the O particle. He bought shoes. ベビーヨダはカバンも買いました。私も学校に行きます。That's right. I also go to school. Very good. Turtle さん、よくできました。Now you notice if there is two particles, which one are you going to replace with も? The difference, the things that they are different. So that's shoes and that's a bag, カバン。That も is attached to that difference. Baby Yoda はカバンも買いました。He also bought a bag. Are we following? 何
from Starbucks. so Starbucks でね、いろいろ you can buy lots of things at Starbucks. はい、炭治郎がいます。はい、皆さん Do you like 鬼滅の刃好きですか？好きかな？はい、炭治郎 if you don't know 鬼滅の刃 He's 炭治郎がいます。We did がいます last week. Existing. There is 炭治郎。ねずこもいます。You've noticed the が has been replaced with も。まだ見てない。鬼滅は綺麗です。綺麗ですよね。very good. まだ見てない。星はスターバックスカバンです。星 ?The star? カバン。何かな？星はスターバックスカバンです。本当よかった、チャーリーさん。Very good. ありがとう、チャーリーさん。ねずこもいます。Now, so we were talking about replacing わ、が、お with も。So we covered that one. Are we okay with that one? 欲しいか。大丈夫だよ、ニンニャンさん。Now let's have a look at the に and で how we add も into に and で particle 見ましょうね。はい。はい。ベビーヨダはスタバに行きます。Again, same sentence. ごめんね。はい。ベビーヨダはモスバーガーにも行きます。Now you notice に is not being replaced. It's more is been added to に。ベビーバーガー。ごめん。ベビーヨダはモスバーガーにも行きます。はい。Are we okay with that one? 大丈夫かな？みんな。はい。if you have read Genki dialogue, I think on chapter 4, Mary-san and Takeshi-san's going on the date and they miss each other because Takeshi-san was waiting at Mossburger, Mary-san was waiting in front of McDonald's. すごいね、バークさん、fast writing 頑張れ。So as you can see, the appearance of McDonald's and Mossburger are kind of similar, isn't it? So I can kind of understand Takeshi-san's point of view. True, そうでしょ？はい。はい。OK。ミニクイズ。も。Are you ready? はい。炭治郎です。黄色い M。そうだね、黄色い M。炭治郎、can you make a sentence? 炭治郎 eat うどん。炭治郎 also eat おにぎり。炭治郎 eat うどん。炭治郎 also eat おにぎり。炭治郎 eat おにぎり also. Can you make a sentence? 文を作れるかな？頑張ってみてください。ちょっと待ちます。うどんもおにぎりも食べます。Very good. Very good. うどんもおにぎりも食べます。炭治郎はうどんを食べます。炭治郎もおにぎりを食べます。So the も is after おにぎり。うどんは、Turtle さん。炭治郎はうどんを食べます。You just need the O in the first sentence. 炭治郎はおにぎりも食べます。So the も comes after おにぎりですね。Very good. ニンニャンさん、炭治郎は食べてうどん、炭治郎も食べておにぎり。Very good. Now, same
same things. 炭治郎はおにぎりも食べます。も comes after the おにぎり。心渡りさん。あ、久しぶり。Welcome back, 心さん。炭治郎はうどんを食べます。炭治郎はおにぎりも食べます。That is 正解ですね。よくできました。はい、very good。キャプテンさん。炭治郎漢字。very good。炭治郎うどんを食べます。半次郎。It's a second. 半次郎はおにぎりも食べます。The grammar is correct. Very good. Well done. そう、ニンニャンさん、verb at the end。そうです。その通りです。Well done。チャーリーさん、炭治郎さんはうどんを食べます。おにぎりも食べます。Excellent. Very good. Are you ready for the next one? はい、ダース・ベイダーさん。ダース・ベイダーさんとルークくんですね。ダース・ベイダーとルークは Go to the restaurant. Okay, let's maybe ルーク。かわいいね。ダース・ベイダー。ダース・ベイダーは He goes to the restaurant. He also goes to school. Darth Vader go to the restaurant. First sentence. Second sentence. Darth Vader goes to school also. Also goes to school. 頑張ってくださいみんな。お、すごい。ダース・ベイダーはレストランを行きました。学校も行きます。So, very good. Very, very close. ダース・ベイダーはレストランにですね。レストランに行きます。That's your hint. And then we were learning about に is instead of replacing the particle, it's にもですね。はい、じゃあクリスさん。ダース・ベイダーはレストランに行きます。Very good. ダース・ベイダーは学校も行きます。Almost, almost クリスさん。Just very close. にも行きますですね。心渡りさん。レストランに行きます。学校にも行きます。Very good. Well done. 大丈夫ですよ。Very good.This is good. Making mistake is important. ダース・ベイダーはレストランに行きます。学校もに行きます。タートさん。タートさん、so close. 学校にも行きます。The other way around. So close. 会長、クライオさん、いらっしゃいませ。ドン、クライオさん。会長が来ました。俺は来た。ここだ。俺はここだ。かな多分。はい。We are doing quiz now. はい。How did you go with your quiz? VR チャットが開いた。開いたですね。じゃあ、グラマーポイント6。6番に行きましょうか。Are we okay so far? So far, so good? Everyone's happy?大丈夫だよ。ツッコミ入れます。はい。Question: How would you know where to put も？Okay. Okay, that's very good question. I'm gonna go back. も、イサルニさん。わがを replace with もにで is にもor demo. Now, what we have to be careful is look at these two sentences, for example. Baby Yoda はスタバに行きます。ワンパンチマンもスタバに行きます。These two sentences, the common thing is スタバ. But the thing has changed is this one, right? The topic has changed. So when the topic has changed, we're going to replace は with も。
Now let's look at the next sentence. Baby Yoda は靴を買います。He buys shoes. Baby Yoda はカバンも買います。These two sentences, the difference between these two sentences is here, right? Shoes or bag. So then now we're going to replace this particle that is attached to the shoes with も. Let's have a look at the next sentence. 炭治郎がいます。ねずこもいます。That's been replaced. Now, when you're adding も to the particle, have a look at these sentences. Baby Yoda はスタバに行きます。The two different things is location. Location is different. So we are going to keep に we're going to add にも so it's にもどうですかイーサールニさん大丈夫かなわかりますか皆さん大丈夫ですかチャーリーさんダース・ベイダーはレストランに行きませんダース・ベイダー学校にも行きませんそうですかFinding Nemo はいはいはい Finding Nemo 面白いですねはい大丈夫ですか Is everyone following? Do you have That was a really good question from who 誰だったイサルニさん Excellent question because this is the confusing part of the も whether you're replacing and which particle are you replacing this is super important question that you asked either to but it when the wa or where the o was how would you know either to but it where the wa not quite understanding the question. It where the what? You're looking at the difference from these two sentences. スタバに行きます。モスバーガーにも行きます。The things that has changed and this particle is attached to this topic. This particle is attached to this topic. How would you know either to put も where the は or お was? How would you know either to put も where the は okay. So yes, whether it's は or お how to determine when which one to change is you're looking at the common or the differences in two sentences. If this is the common topic is that Baby Yoda, difference is what he bought. So what he bought is attached to O particle, then you would change the O. But previous sentence here, the difference was the location, the people who went. Therefore, you would change the は particle ですね。I hope I explained it okay. I think, right? Okay. そうですね。
whether you're talking about what is the same thing you're talking about or different things. Got it. Oh. Yes, that's right, Isaoni-san. ありがとうございます。よかった。みんなわかった。I don't want to leave anyone behind, so that was good. 良い説明ありがとうございます。はい。If you have any more question, you're welcome to chat later. No problem at all. I love you to ask questions. It's super important. It's not the type of the class that that you can't ask questions. So please ask me any question. はい。ですね。we're feeling comfortable with more. Let's talk about grammar point 6. 1時間. So this kanji here ありがとう。This kanji here is pronounced kan. 1時 we learn it's 1 o'clock. 1 is 1. Ji is o'clock. 1 o'clock. So 1時 by itself is 1 o'clock. Kan. When you put kan at the end, it becomes duration. Let's have a look. Oh, this is cute. Hi. I waited for an email or text for an hour. メールを1時間待ちました。Often common mistake is you forget the kan. メールを1時待ちました。That sounds like you've been up until 1 o'clock and then you were waiting for a mail. 1時間待ちました。はい。ピカチュウ slept for 8 hours. ピカチュウは8時間寝ました。He slept 8 hours. Left on read, I see. Bak-san, it's good point. It's like a counter for time. Yeah. What I'm actually probably the understanding of kan is if you look at the kanji here, it's almost like a locking in time frame. So this is the beginning of the time. So this is the ending of the time, and you're putting the time frame into that. That's how we understand kan. But yeah, it could mean the counter for time. It could be understood that way too. Okay, approximate. Speak properly. What? Approximate. Hey, we have two ways of saying approximately. In goro is only used for time, day and month. But gurai is more multi-purpose. Centimeter, kilometer, inch, day, month, all of them. It's about. Gurai is about. Goro is only time frame. How does this work with different from kakakirimasu? かかりますかな、キャプテンさん。Do you mean かかります？くらいよさん。そう、it's better to use くらい to avoid mistake on ゴロ。そう、サンダイヤルみたいね、ニンニャンさん。そうですね。キャプテンさん、かかります切ります切ります means if it's written this way to cut. かかります。OK. かかります means to take time. So for example, 1時間かかります means it takes 1 hour. 大丈夫だよ、キャプテンさん。No problem. はい。OK. これね、面白い。Even advanced people make
mistake here. Let's have a look. 1時頃行きます。I go around 1 o'clock. Yes, that's right. 1時ぐらいに行きます。You can use 頃 and ぐらい. That's fine. However, 1時間頃寝ます。You cannot use it this way. 1時間ぐらい寝ます。I sleep around 1 hour. If you're using duration, definitely can't use 頃ですね。So be very careful. I say this a lot, even in advanced students. Common mistake. So very good to drill it in early age. When would you have to use 頃 apart from ぐらい in formal writing? そうですね。もう 頃 is specific for time. So when you're referring time, we tend to use 頃. Although ぐらい can be used for 頃 and ぐらい can be used for both. 頃 is specific for time, so we tend to use 頃 when we're talking about time. Now, mini quiz. Yay! I watched anime for 3 hours. Pachi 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 pachi. Yay! I watched anime for 3 hours. Please translate. I watched anime for 3 hours. Waiting. So ですね、キャプテンさん。It's, yeah, these are all time reference that you're using. 頃 that's excellent. その通りです。That's absolutely right, キャプテンさん。はい。クライオさん。3時間にじゃないですね。キャプテンさん、3時間ぐらいアニメ、パーティクルアニメ、something 見ます。almost キャプテンさん、almost クライオさん。心渡りさん、私は3時間アニメを見ました。正解です。バックさん、アニメ。Again, it's a particle. アニメ。キャプテンさん。そうですね。アニメを3時間見ました。After the duration, you don't need particle. After the con, you don't need particle. 見るアニメ3時間ぐらいました。Turtle さん。All your components are there. Let's rearrange. Turtle さん, that's great. Your component is absolutely perfect. It's just in the wrong order. Almost there. 3時間はアニメを見た。You can use 私 as if you want to understand where the work goes. You can start the sentence with 私はアニメを3時間見ました。This is the answer. 私はアニメを3時間見ました。2じゃない。私はアニメ3時間を見ました。アニメを見ました。ですね。アニメを3時間見ました。You can also say 私は3時間アニメを見ました。Yes, Chris さん、that's correct. You can also say that too.
はい。Does 3時間 become a noun? Yes, I think it does become a noun. Adrian-san, that's a good point. 3時間 I had to get back to you on that one. 3時間見ました。はい。チャーリーさん、タートさん。私はアニメを3時間見ました。After the duration, you don't put any particle. Let's remember that one. 私はアニメを3時間見ました。チャーリーさん、correct. This is more confusing than it should be. 本当？はい。はい。understood. Thank you. クラヨさん、is 3時間 acting like adverb? I think it's not a noun. It's more like an adverb. It doesn't take any particle after 3時間. I love and hate grammar. そうね。3時間見て、クラヨさん is perfectly fine. This one is a super casual and super correct way. 3時間見た。That's good. Well done. アニメを3時間見ました。あ、タートルさん、よくできました。時間はね、なかなか難しい。グラマー病んでる。なんでグラマー病んでる？はい。結構ね、this is actually a lot of people said, no, this is a beginner's stuff. But it's actually quite hard, this one. So you guys are doing an amazing job. So give yourself a どんどんパフパフ。はい。はい。I talked myself for an hour.Please translate. I talked to myself for an hour by myself. ツンデレかも。ツンデレか。会長、クラヨさん。The beginners are important. Yes, it's super important. そう。So did I get my English right? Wrong. Did you? I talked to myself or no? I talked to myself. I talked to myself. すみません。I talked to myself for an hour. Here you go. See, I told you my English is bad. My grammar is bad. So, yes, you're right, Kurayo-san. I talked to myself for an hour. ありがとう。I give myself to this one. This is ツッコミ。はい。エイジリンさん、独り言を一句。近い。very close. 私は、一人で1時間話します。Past tense, クリスさん。almost there.バクさん、一人で1時間話しました。バクさん、正解です。一人で1時間話しました。Again, the duration, 1時間 and 話します the verb, there is no particle. So it's easiest way to do is put the duration directly in front of the verb. 1時間話しました。一人で1時間話しました。キャプテンさん、一人で1時間ぐらい僕に話せました。I could understand that one. 話せました。That you're using a potential that's very high level. Almost. 独り言ちょっと違い。独り言はね、エイジリアンさん、it's 独り言を言う独り言を言う。That's the phrase. 独り言 We don't use 話す for verb. So 1時間独り言を言いました is the correct answer for that one if you're using 独り言。はい。
自分を1時間一人で、クライオさん一人で1時間喋った is correct。一人で。私は一人で1時間話せました。almost タートさん、話しましたですね。大丈夫だよ。はい、クライオさん。unintentionally using another verb tense。cool。そう、キャプテンさん。そう、cool ですね。私は一人で1時間話しました。あ、チャーリーさん。あ、OK です。はい。一人で1時間喋った。あ、それ合ってます。はい。合ってます。じゃあ、Let's go to たくさん。ごめん。はい。グラマーポイント7、たくさん。たくさんはね、すごい難しい。私は一人1時間話しました。almost 一人で、タートルさんで、is missing。はい。最高、タートルさん。You're the best. That's good. You put it. Excellent. Well done. はい。ですね。自分で is by myself 一人で一人で is by myself 自分で is、self 自分 self ちょっとね the usage is slightly different 一人で is alone by myself 自分でちょっと難しい。For example 自分で自分で靴が履けます。For example 自分で靴が履けます。I can wear my own shoes. Like talking about maybe like little children. Like I can wear my own shoes. I can put my shoes on. 自分で靴が履けます。自分で something ができます。一人で is by yourself. And it's more focused on aloneness. As you can see, the kanji is 一人 one person で、自分で is like focused on by myself, like more like ability. A lot of the time 自分でできます。I can do it myself kind of thing. myself ですね。はい。たくさん難しいですよ。Are you ready? I'm talking towards my own self for an hour. そう、ちょっと難しいね。I'll come back to this one, クライオさん。It's a good question though. I like your question. いい質問。Okay, I'll go on. たくさん。これね、it's adverbial noun. Adverbial noun. If you look at the kanji, たくさん. San means mountain. たく means sawa means mountain stream. たくさん means like it is like lots of things. Let's have a look. 写真をたくさん撮りました。Let's have a look at where the たくさん goes. 写真をたくさん撮りました。たくさん写真を撮りました。These two sentences basically means the same. 写真をたくさん撮りました。たくさん is related to 撮ります。I took lots of photos. たくさん写真。I took photos, lots of photos. Moved around, didn't it? A lot of photos were taken. A lot of photos I took ですね。魚はでかいです。そうね。魚でかいですね。はい。OK。写真をたくさん撮りました。This is 撮ります。is a verb. And たくさん is qualifying the verb.
this one here たくさんの写真を撮りました。It's actually qualifying a noun. So that's why it's called adverbial noun. And it's super confusing for most people. Oh, I don't have any more about that one. たくさん撮りました。Okay, let's make a sentence. Let's make a sentence using some verb and たくさん。For example, 私はドーナツをたくさん食べました。Example sentence. 私はドーナツをたくさん食べました。Notice that たくさん is in front of 食べました。To eat, ate. The verb. 私はドーナツをたくさん食べました。チャーリーさん、私はフラッシュカードの日本語たくさん。Oh, チャーリーさん。Almost. Where is your verb? あ、見ました。あ、すごい。私はフラッシュカードの日本語をたくさん見ましたですね。I ate a lot of donuts. そうそう。ナスカードルーツさん。そう。ドーナツたくさん食べました。はい。Very good. ビールをたくさん飲みました。Very good. たくさんの思い出を作りました。うわー、すごい。エイドリアンさん、すごいね。グレッグさん、グレッグさん、こんにちは。本はたくさん読みました。almost 本をたくさん読みました。タートルさん、私はアニメをたくさん見ました。Don't forget all particle, everyone. アニメをたくさん見ました。日本語でむずい文法がたくさんある。上手。ゴーグル様はたくさん見ました。ゴーグル様って何ですか？ゴーグル様をたくさん見ました。Again, it's all particle. Let's remember all particle if you're using action verb. ビールをたくさん飲みました。キャプテンさん、almost 飲みました。日本語にむずい文法がたくさんある。上手。Can I use たくさん in a negative sentence? Like たくさんありません？あまりたくさんありません。Means there's not much there. Yes, you can. 何のに ?You can use need to, クライオさん。Turtle さん。私はリンゴをたくさん食べました。Turtle さんよくできました。Spark さん。Welcome. 私はたくさんのゲームを持っています。Very good. 何クライオさん ?Wait. Is it me or でもちょっと待って。日本語にです。日本語に難しい。日本語には It's actually, technically speaking 日本語には難しい文法がたくさんある。That is the 日本語には難しい文法がたくさんあります。That is the But you can also say 日本語は or 日本語に。には is quite optional. But properly saying 日本語には難しい文法がたくさんある。ですね。Too many particles. But you're getting into this. This is advanced combining more particles. バークさん、果物をあまりたくさん食べません。Guess what? That's perfect. Well done. Too many particles ね。あだちさん、The word for mountain stream looks like the kanji for foot. Very similar. 足。
ね。そうだね。Very good. 私はテレビの日本語をたくさん見ました。シャーリーさん、almost the other way around. 日本語のテレビをたくさん見ました。almost there, シャーリーさん。You say the verb then the noun. That's No, the verb is at the end. The 見ますを見ました。はい。じゃあみんな大丈夫かな今日のレッスン難しいね。It's a little bit hard. Okay, this is the easy one, everyone. Let's answer. 答えましょう。何が食べたいですか？大丈夫。What do you want to eat? ラーメンとおにぎりが食べたいです。I want to eat ramen and onigiri. So this to is a particle to connect two nouns. Remember nouns, I said. I hear to connect adjective, to connect verbs, all sort of things happening. はい。We can also use to as with someone. 誰と鬼滅の刃を見ますか？ Who do you watch 鬼滅の刃 with? ピカチュウと見ます。I watch it with ピカチュウ。はい。Can you please make a sentence? Let's write something you want to eat. Something と something が食べたいです。Connecting two nouns. The good thing is you can do 2 or 3 or 4 as many nouns as you like. ラーメンとおにぎりとドーナツとたこ焼きとケーキが食べたいです。You can do any of those. Can you please make a sentence? 何が食べたいですか？何が食べたいですか？ And if someone has mentioned something that you want to eat, you can say 私も something が食べたいです。Me too. I want to eat something. 来ました。ドーナツとチョコレート欲しい。チョコレート欲しい。チョコレートスターを食べます。Is there a chocolate star? That's cute. かわいいね。ニンニャンさん、カレーとご飯が食べたい。Very good. かわいい。はい、キャプテンさん、唐揚げとチーズを、何消えちゃった。ニンニャンです。はい。はい、クライオさん。今、ラーメンとステーキを食べたい。はい、よくできましたね、みんな。ハンバーガーとリンゴが食べたい。かわいい。リンゴが食べたいです。ナスカドゥードさん。Very good. エイジリアンさん。俺と一緒に生き残りましょう。なんだこれは。アニメっぽい。アニメっぽいね。はい。俺と一緒に生き残りましょう。はい。Anyone else? はい。Anyone else? 何が食べたいですか？何が食べたいのかな、みんな。唐揚げとチーズを食べたい？チーズかな？これ？チーズ？いいね。食べたい。大丈夫。はい、よくできましたね、キャプテンさん。唐揚げとチーズを食べたいです。はい。他には大丈夫？ないの？はい。じゃあ次。私はお寿司と卵が食べたい。Very good, チャーリーさん。いいですね。
さんそれだけチーズ is チーズ。そうです。チーズです。あ、スパークさん、寿司とカツ丼が食べたい。いいね。正解。Who says I don't want to eat a map? まあ、チーズ、これはね、チーズはね、マップね。チーズはマップで、チーズ、if you extend it, it's チーズですね。はい、いいですね。はい、インファイバーだ。はい、インファイバーですね。はい。Please chew. はい、OK。Let's use to particle as with. 誰と鬼滅の刃を見ますか？ Who do you watch 鬼滅の刃 with? ピカチュウと見ます。友達と見ます。お姉さんと見ます。なんだろう Who else? お母さんと見ます。Please write a sentence. Someone と見ます。I watch it with someone. お兄ちゃんと見ます。いいね。俺の友達と見ますかもしれない。あ、good. Very good advanced grammar here. 見るかもしれない。If you're going to use かもしれない、you need short form in front of that. 見るかもしれない。あ、エイドリアンさん、家族といいね。キャプテンさん、僕の猫と見ます。あ、友達と very good。妻と見ません。見ません。見ません。いいね。like you negative。あなたと、私と見るの？いいね。あなたと見ます。あ、クライオさん、正解です。はい、よくできました。はい、we learned 4 grammar points today。もう1時間たくさん and と question time。Do you have any question? 質問がありますか？みんな。質問ないの？ I put extra 質問 time today。何？ランマさんと見ます。いいね、ランマさん。ランマさんと見ます。ないか。自分で一人で。Let's make some sentences using 自分で一人で。Did Pikachu enjoy the anime? はい。ピカチュウはアニメが大好きだよ。そう、ニーナさん。No question, I joined late, but this is so much fun and really cute. Thank you for doing it. Oh, you're welcome, Naska Dude-san. I can't make a sentence too. Okay. 大丈夫。Okay, 自分で一人で。For example, 私はWhich one is correct sentence? 私は自分で映画に行きました。私は一人で映画に行きました。Now, そうね。難しいね、足立さんね。Oh, it's difficult. Now, these two sentences are both correct, but meaning is different. 私は自分で映画に行きました。私は一人で映画に行きました。私は一人で映画に行きました。I went by myself, alone. ピカチュウ君、君って一人で家に戻った。そう。You're focusing on I went alone, not with anyone. That's 一人で。
But if I say 私は自分で映画に行きました。I went by myself as in ability. 一人。They're both actually correct. 自分で when you say 自分で I went by myself without anyone's help. Like, oh, did your mom give you a lift? Yeah. 私は自分で映画に行きました。I went by myself with my own depressing with my own device. So, own ability. そうですね。So, that's your 自分で。自分で。Well, 一人で is just looking at how many people are there. One person. 二人で映画に行きました。You went with two people. 三人で映画に行きました。Does that make sense? どうクライオさん。そう、ナスカードゥードさん。So it is by my own ability. 自分の意思。そうです、エイドリアンさん。キャプテンさん、Yes, it's a little bit like 自分で。It's a little bit like a little boy going, I can do it myself. Is 自分でできるもん。はい、わかった。会長わかった？どう？ Almost like a point of pride. almost. Almost. 俺は自分でyou're meaning you're self-employed? 自分で働きます。自分で一人でnot alone. Then you have to say 一人で not alone. クライオさん。Well, if you can do it myself, then it's 自分で。But if you was just saying alone, it's 一人で。ちょっと難しい。Yes, that's right. 一人で is not alone. I am working by myself as in by my own ability. By your own ability. 自分でfor example 自分でビジネスをしています。That means I'm doing a business myself, by myself. By my own ability. I guess we don't actually say that I can work at this job by my own ability using 自分で in Japanese. I think that's where I'm struggling to compare these two sentences. Can you pick another maybe simpler sentences? It's just phrasing doesn't exist in Japanese. I work at job alone is 一人で仕事をします。I could do that. I work at this job by my own ability is ちょっと難しいかな。仕事に行く時間、おやすみなさい、グレッグさん。おやすみなさい。Did I miss someone else comment, I think? 自分 masculine only for or can everyone use it? 自分 is more masculine than most first person pronoun.
I certainly don't use 自分 in normal conversation, but some people do, so I can't speak for everyone. ちょっと難しいね、クライオさん。by myself と、by myself covers both in English. That's probably why it's ちょっと難しい。A little bit difficult that we have separation here. I've heard of younger people using 自分 like pronoun, but isn't it one strictly speaking, I think? Yeah, younger people, especially male, tend to say 自分. Yes. I think, yes, when you're stating your own opinion, that's right. And that's it. 私は一人でレストランに行きました。Yes, very good, Swag-san. Well done. チャーリーさん、私は一人で日本語を勉強しました。Yes, that's a really good sentence. 私は一人で日本語を勉強しました。I studied Japanese alone. 私は自分で日本語を勉強しました。In this sentence is I self-studied. I didn't go to school. I just studied by myself with my own ability. So that sentence, Cryo-san, is probably a really good example to contrast two sentences. 一人で versus 自分で。僕は一人で旅行します。そうですね、バックさん。一人で make sense too. Oh, okay. Right. あ、わかったのわかった。よかった。わかった。やったー。わかった。やったー。はい。Does anyone else have any other question before we finish? 質問がないかな？なかったら終わらせますけれども。大丈夫？ It's a good question, クラヨさん。一人でと自分は It's very difficult. How often do you stream? Because this is fun even though I barely know anything. Arukesna-san, there is videos for the previous lessons, so you can catch up. We stream every week, same time. 練習しましょうね、クラヨさん。頑張りました。はい、ありがとうございます。When is the next stream? Same time next week, チャーリーさん。ありがとう、楽しかった。ありがとう。ありがとうございます。ナスカドゥードさん、キャプテンさん、ありがとうございました。And that's I'm good. I learned a lot and I probably have to practice. Practice is important. So if you want to come to my Discord server, you're welcome to practice on the Discord server and I'll try to correct you as much as I can. So join my Discord server to practice if you like. ありがとうございました。CQR グリップさん。Hello everyone, this stream is good for studying English. 英語の勉強になります。そっか。ありがとうございます。ニンニャンさん、ありがとうございます。エイジュリアンさん、新しい文法たくさん学べました。今日もありがとうございます。お疲れ様です、ニンニャンさん。はい、ゾジカさん、お疲れ。バクさん、ありがとう。先生、おやすみなさい。はい、クラヨさん、自分 in general is a difficult concept for me, I think. I have to use it more. 使って。クラヨさん、can you use it in the anime class? 待ってるよ。はい、well done.CQ グリップさん、お疲れ様でした。Wise Words さん、すごい。This is the best. ありがとうございます。またね。はい、またね。ありがとう。じゃあね、みんな。See you next week. またね。ありがとうございました、チャーリーさん。じゃあね。